قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. Dalam riwayat ومسلمة. لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير، ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. علومه في الدارين آمين. الإقرار. الإقرار لغة الإثبات. Bermula iqrar secara bahasa yaitu al-itsbat, menetapkan. Ini fasal menjelaskan tentang pengakuan seseorang terhadap hak orang lain yang ada di dirinya. Ya kan? Jadi inya mengakui bahwasanya aku ini ada bisi tanggungan lawan orang lain. Ngarannya iqrar. Nah, ini jar sidin anu secara bahasa dulu nang pertama al-itsbat, menetapkan. Ini menetapkan hak orang lain yang ada pada dirinya. وشرعا, dan pada syara', إخبار الشخص بحق عليه. Nah, mengkhabarkan seseorang dengan hak yang ada atas tanggungannya. Atas tanggungannya. Ini sebagaimana nang kita sebutakan tadi. Ya kah? Jadinya aku ada bisi utang jar lawan si Fulan jar. Sejuta aja misalnya. Itu ngarannya iqrar. Bahasa kitanya pengakuan ai. Ya kah? Pengakuan. Madahakan si aku bisi utang lawan si A, misalnya tanggungan lawan si A. Nah, أركان الإقرار أربعة. Rukun-rukun iqrar ada empat. مقر, orang nang mengakui. Orang nang maulah pengakuan itu dingarani muqir. ومقر له, orang yang diakui baginya. Ya kan, tadi aku ada bisi utang lawan si Fulan sejuta rupiah. Maka nang baucap muqir, ya kah? Urang, kemudian urangnya tadi ngarannya muqar lah. Nah, muqar lah. Utangnya pang dingarani napa? ومقر به. Dan muqar bih, yaitu sesuatu nang diakui, baik berupa utang atau nang lain. Muqar bih. Kemudian yang keempat, وصيغة, dan sighah. Nah, orang nang mengaku bahwasanya inya ada bisi tanggungan atas hak orang lain, itu ada syaratnya. Nah, شروط المقر اثنان. Syarat-syarat orang yang mengakui sesuatu, اثنان, dua. Yang pertama, إطلاق التصرف. إطلاق التصرف itu anu, apa, bebas dalam menggunakan harta. إطلاق التصرف. Orang yang ini, ya kita anu, إطلاق التصرف ini sama lawan أهلية التبرع. Bebas menggunakan hartanya. Nah, maka urangnya disyaratkan balig, berakal, kemudian غير محجور عليه, tidak di bawah pengawasan orang lain seperti wali atau qadhi. إطلاق التصرف. Kemudian والاختيار, dan memiliki pilihan. Al-ikhtiyar. Keluar dari orang nang memiliki pilihan, yaitu orang nang dipaksa untuk mengakui sesuatu dengan tanpa hak. Disuruh mengakui sesuatu tanpa hak, maka orang ini napa? Kada sah ikrarnya. Disaratakan inya berada dalam pilihan inya, tidak di bawah tekanan orang lain. Ini syarat orang nang mengakui sesuatu. Ini kita baca becepat aja, kenapa? Karena memang anu kada tapi penting ya, kada jua kada tapi penting, cuma kena bab setelahnya, bab meminjam barang. Nah, itu nang anu sedikit lah. Syurutul muqarri lah. Nah, syarat pulang orang yang diikrarkan baginya. Muqarr lah. Muqarr lah tadi yaitu orang yang dipadahkan, aku ada bisi utang lawan si anu jar. Si urang itu dingarani muqarr lah. Urang nang maulah pengakuan tadi mukir ya lah. Nah, muqarr lah ngini syaratnya pulang salasatun, tiga. An yakuna muayyanan nau'a ta'yin, bahwa adalah ia tertentu. Urangnya harus jelas. Kada maunya mandahkan aku ada bisi utang ja lawan urang Pasayangan. Urang Pasayangan berapa ribu urangnya di Pasayangan itu? Nah, kada jelas. Ya, sidin, urangnya itu harus jelas. Kemudian yang kedua, wa ahliyatuhu listihqaqil muqarri bih, dan ahlinya untuk mendapatkan hak dengan yang diakui dengannya. Nah. Ya, urang tu berhak untuk mengklaim hak nang diakui itu, urangnya ahli dalam itu. Maka kada sah anu, amunnya misalnya inya makan sesuatu, ada binatang misalnya. Aku ja ada bisi utang lawan binatang itu ja. Binatang tu kada ahli dalam meutangi urang lain. Alah. Nah, jar sidin makanya di dalam ta'liq, fala yasihhu iqrarun lidabbah. Tidak sah apa, berikrar bagi binatang. Nah. Kemudian syarat nang ketiga, wa alla yukadzibal muqir, dan bahwa tidak mendustakan ia akan mukir, orang nang berbuat ikrar. Kalau seandainya urang bapadah, aku ja ada bisi utang lawan si pulan itu ja sejuta jar. Sakalinya ujar urang itu, kadada jar. Aku kadada meutangi inya ngini jar. Nah, mendustakan. Nah, munnya inya mendustakan, kada sah ikrar urang tadi. Jadi disyaratakan ikrar tadi sah apabila orang tadi menerima. Oh, bujur, aku memang pernah meutangi inya sejuta. Sah ikrarnya. Nah, kemudian syarat sesuatu nang diikrari, syurutul muqarri bih, itsnani, dua. Yang pertama, alla yakuna milkan lil muqirri hina yuqir. Bahwa tidak ada ia, ia nang diikrari, milik bagi orang yang berikrar, hina yuqir, ketika ia membuat ikrar, ketika inya membuat pengakuan. Yang kedua, wa an yakuna biyadil muqirri walau ma'alan, dan bahwa adalah ia di tangan orang yang berikrar sesuatu tadi, walau ma'alan, sekalipun di masa akan datang. Syartu sighatil iqrar lafdhun yusy'iru biltizamin bihaqqin. Syarat lafaz ikrar yaitu lafaz yang memberikan pemahaman dengan melazimi dengan hak. Biltizamin bihaqqin. Suratul iqrar an yaqula Zaidun hadza thawbu li Amrin, au yaqula alayya li Amrin alfu dinarin. Nah, Gambaran iqrar, urang mengakui barang gin urang lain, bahwa berkata oleh Zaid, "Hadza tsaubu li Amrin." Bermula ini baju kepunyaan Amar. Ini baju nang aku pakai ini jar, ini gin Amar. Nah, iqrar, itu contoh. Au yaqula, atau ia berkata, "Alayya li Amrin alfu dinarin." Atas tanggunganku bagi si Amar alfu dinarin, 1000 dinar. Bis. Masalah apa? Masalah iqrar. Alhamdulillah. Baik. Nah, intinya secara umum nang ngaran iqrar ngini mengakui bahwasanya atas dirinya ada kepemilikan urang lain. Ini urang baik nih, urang jujur berarti nih. Yang urangnya kada jujur, nya kada mau mengakui, mengklaim. Cuma karena inya jujur, maka inya mengakui, "Nah, aku jar masih ada utang lawan si Fulan." Ini bermanfaat iqrar ngini untuk biar napa ahli waris tahu bahwasanya kuitan sorong bisi tanggungan. Nah, itulah fungsinya iqrar. Di antara hikmahnya tah. Nah, karena itu, anu, amunnya kita ada bisi utang atau ada bisi napa, buatlah pengakuan khususnya kepada ahli waris. Ya kan? Nah, bahwasanya, "Nah, aku nah ada bisi utang lawan si Fulan, ada bisi utang." Padahi, jadi ahli waris tahu. Mun ada catatannya, lihatakan catatannya, nah, gitu. Kada bapadah jua, tulis wasiat mun kada barang. Ya kan? Jadi kalau seandainya terjadi napa-napa, ahli waris tahu, kada merasa gin inya berataan. Dalam hadis jar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kada halal seorang nang muslim guring lebih dari dua malam sedangkan wasiat tidak tertulis di mana? Di bantalnya. Ya kah, kada tertulis di higa inya, di higa awaknya. Dua malam kada tertulis wasiat, kada halal inya. Oh. Apa artinya tah? Artinya wajib kita menulis wasiat yang kawan. Nah, di antaranya amun ada hak urang lain, nah baginya, tulis wasiat tah. Bis, tah. Bab selanjutnya al-ariyah. Al-ariyatu lughatan ismun lima yu'aru wa li'aqdiha. Bermula ariyah, ariyah secara lughah bahasa, nama bagi sesuatu yang dipinjam. Wa li'aqdiha, dan nama bagi akadnya. Nah, ini ariyah di dalam anu bahasa itu jar sidin barang nang diinjam ariyah. Kemudian akad mainjam ariyah jua ngarannya. Nah, jadi ini sekarang kita berada di bab membahas tentang pinjam meminjam. Ada aturannya meminjam ngini, dan khusus diulahakan ulama fiqih di dalam kitab fiqih cara, tata cara mainjam. Ya, dan tangan urang mainjam tu diitung napa? Apakah diitung amanah kah? Apakah diitung dhaman kah? Napa bedanya jar? Amun tangan urang nang mainjam diitung amanah, lamun sakiranya hilang barangnya nang inya injam, inya kada wajib mengganti. Kecuali lamun inya lalai. Nah, itu tah. Lamun inya lalai hanya wajib. Lamun kada lalai kada wajib mengganti, itu amunnya tangannya tangan amanah. Tetapi amun tangannya tangan dhaman, tangan dhaman tu tangan jaminan, maka amun seandainya barang nang inya injam hilang, lalai kah, kada lalai kah, wajib mengganti. Nah, ini dibahas di bab ini. Ini di setiap akad di dalam fiqih ada dua. Ada di akad ngini tangan amanah ngarannya, ada ngarannya tangan dhaman. Bedanya tadi amunnya amanah lamun rusak atau hilang kada mengganti amunnya inya kada lalai. Mun lalai hanya wajib mengganti. Amunnya inya tangan jaminan, maka rusak atau hilang biar kada lalai wajib mengganti. Nah, inilah di setiap akad. Nah, wa syar'an, dan secara syariat, ibahatul intifa'i bima yahillul intifa'u bihi ma'a baqa'i ainihi bisighatin. Dan pada syara' atau pada syariat, ibahatul intifa', memperbolehkan mengambil manfaat. Bima yahillul intifa'u bih, mengambil manfaat dengan apa? Dengan barang yang halal mengambil manfaat dengannya. Artinya, silahakan ja pakai sepuasnya, boleh meambil manfaat tu ngarannya ariyah, minjam. Tapi syaratnya ma'a baqa'i ainihi, serta kekal barangnya. Serta kekal barangnya. Jadi nang ngaran mainjam nitu kada boleh barangnya bauna. Inya nang diinjamakan nitu manfaat. Jadi kita tahu munnya urang mainjam barang, nang diinjam tu manfaat barang, bukan si barangnya. Amunnya barangnya nang diinjamakan, ya kah, bisa bahabisan barang nitu. Sedangkan ariyah pinjam meminjam, barangnya harus tetap ada. Ma'a baqa'i ainihi bisighatin, dengan sigot, sigot atau lapas atau ijab qabul. Itu ariyah. Nah, karena itu munnya urang mainjam korek jar. Itu napa? Oh, itu kada mainjam, tu minta ngarannya lah. Sama aja urang mainjam kendaraan. Minjam kendaraan itu napa? Mainjam kendaraan itu maambil manfaat kendaraan plus meminta bensin. Minta bensin. Jadi bensinnya itu napa tu? Tu itu ibahah ngarannya bahasanya, itu membolehakan untuk menggunakan. Ya kan, bukan ariyah, bukan mainjam itu. Karena kita mainjam plus-plus. Plus napa? Plus meunai bensinnya. Dan itu di luar konsep ariyah, karena ariyah itu mainjam manfaat. Ya, manfaatnya nang digunakan. Tapi amunnya adat sudah anu, sudah kebiasaan bahwasanya urang mainjam tu sepaket lawan bensinnya, ya kah. Nah, maka tu sudah ujar bahasa usul fikih itu ta al-adatu muhakkamah. Adah nitu menjadi hakim, dapat diandalakan pada sesuatu nang kadada hukum syariatnya. Ya, khalas ya ni. Oh, ya, oh, sudah sama-sama tahu urang minjam kendaraan, kada perlu lagi aku minjam kendaraan dan minta bensinnya, kada perlu. Ya kan, tahu aja urang sudah. Tapi munnya urang nang anu akil rasyid ta, ya kah, baakal ta, munnya mainjam tu jaka kawa tu diisiakan pang bensinnya. Ya sudah git urang mainjam full tank sakalinya mbah bulik, ya kah, hanyar 100 meter ampunnya menjalanakan, habis sudah bensinnya. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, sudah diinjami sudah, ya kah? Kan diisiakan pulang. Jana ampunnya ini pertama dan terakhir nih minjamakan. Nah, ini munnya mainjam git urang tu baingat jua. Ma'a baqa'i ainihi bisighatin. Kemudian mainjam itu ada rukunnya. Di sini arkanul ariyati arba'atun. Bermula rukun meminjam ada empat. Pertama, mu'irun, orang yang meminjamkan. Tentu ada nang mainjami barang. Wa musta'irun, dan orang yang meminjam. Ada nang mainjam, ada nang meminjamakan, harus ada barangnya. Wa mu'arun, dan barang yang dipinjamkan. Nah. Wa sighatun, dan sigoh. Sigoh ini napa? Ijab kabul atau lafaz. Nah, inilah ampat rukun mainjam. Ada nang mainjamakan, ada nang mainjam, ada barangnya, ada ijab kabulnya. Nah. Nah, urang nang mainjamakan barang itu ada syaratnya. Kada seberataan urang berhak mainjamakan barang urang lain atau mainjamakan barang itu. Mainjamakan barang urang lain dan gitinya ya kan. Nah, kada sembarang urang nang boleh mainjamakan barang. Ada tiga syarat. Yang pertama, syurutul mu'iri thalathatun. Bermula segala syarat orang yang mainjamkan barang, thalathatun, tiga. Yang pertama, al-ikhtiyar, sukarela. Ikhtiar, sukarela. Tidak di bawah tekanan orang lain. Maka kada sah orang nang dipaksa mainjamakan barang. La tasihhul ariyah min mukrahin. Tidak sah, ya kah, ariyah dari orang yang dipaksa. Syarat yang kedua, wasihhatut tabarru'i, dan sah memberikan barang. Ala, urang nang mainjamakan barang, inya nitu sah mambariakan barang nang inya injamakan. Lamun inya kada kawa mambariakan barang nitu, berarti inya kada bulih mainjamakan barang urang lain. Karena itu, amunnya barangnya milik kakanakan, git kakanakan halus nang balum balik, kada bulih walinya mainjamakan barang si anak. Apapun itu. Kalau inya kakanakan tadi bisi napa? Napa ngarannya, kendaraan napa ini? Listrik. Pakai ja kendaraan listrik anakku nitu ja. Git anak kada boleh diinjamakan. Kanapa? Nah, di sini syarat sah urang mainjamakan, inya kawa membariakan barang nitu, sedangkan git anaknya kada boleh membariakan. Kan lain git inya. Nah, anak banyak bisi macam-macam misalnya. Namun selama sudah jadi git anak kita, git anak, kada boleh diinjamakan. Nah, sihhatut tabarru' fala tasihhu min mukatabin bighairi idni sayyidihi wa jununin wa sabiyyin. Kada sah meminjam nitu dari budak mukatab tanpa seizin petuanannya dan dari urang gila. Nah, ini bisi keluarga tong tabrakan konslet utaknya, banyak bisi anu, bisi harta sidin ngini, ya kah, ada bisi mobil, pakai aja nya, kada tapakai lagi nya, asik baampik aja di tangah kartak. Pakai aja jar. Boleh lah minjamakan, kada boleh. Urang gila kada boleh barangnya diutak-atik, diinjamakan urang lain, kada boleh. Nang kaya itu jua jar sidin, wa sabiyyin, dan anak kecil. Tidak sah meminjamkan barang dari anak kecil, kada sah. Coba. Anak kecilnya pang boleh lah diinjamakan, kada boleh jua kakanakan diinjamakan urang lain, kada boleh. Kacuali jar mainjamakan inya untuk bakhaddam lawan gurunya, boleh ja. Ya kah? Nah, guru jar ni anak ulun pakai aja situ, pian suruhi napa kah inya, sarah pian aja. Asal pian bulikakan ja gin, mun sore bulikakan ke rumah ulun. Munnya beisukan sarah pian ja, pian apai kah kisahnya anak ulun ni, pian suruh Baapakah asal sesuai kemampuannya ja, bulih ja. Ya kah? إلا إعارة نفسه لخدمة نحو معلمه من وليه. Melainkan atau kecuali meminjamkan dirinya, diri kakanakan, untuk membantu gurunya. Mainjamnya lawan siapa? Lawan wali, من وليه, dari walinya. Boleh. أو لما لا يقصد من منافعه بأن لا يقابل بأجرة. Atau untuk sesuatu yang tidak dimaksudkan daripada manfaatnya, dengan bahwa tidak dibanding, apa jar kita, dibandingkan dengan upah manfaatnya tadi. Boleh ja kakanakan tadi dipinjamakan amunnya hal remeh-temeh nang kada perlu baupah kira-kira tah. Ya kan, nah, suruh inya anu angkatakan sandal kah, gurunya nyuruhakan misalnya, atau anu anak anu ambilakan Quran jar. Nah, misalnya lah kakanakan di TK. Munnya ke warung tuh baupah ya kalo. Kakanakan mulai bahari sudah. Nukar ke warung berapa, 500, 1000 upahnya. لا يقابل بأجرة. Nah, jadi syarat urang nang meminjamakan tiga. Nang pertama, urang nang mainjamakan tadi sukarela. Nang kedua, inya kawa membariakan barang nang inya injamakan. Nang ketiga, وملكه المنفعة, dan memilikinya akan manfaat. Memiliki manfaat barang. Nah, أي منفعة المعار, manfaat barang nang dipinjamkan. وإن لم يكن مالكا للعين, sekalipun bukanlah ia pemilik bagi barang. لأن الإعارة إنما ترد على المنفعة دون العين. Karena sesungguhnya pinjaman hanya saja ia datang atas manfaat, bukan barang. Ya, paham lah? Ini syarat urang nang boleh mainjamakan, inya bisi manfaat nitu, biar barang nitu lain git inya. Oh, kayapa? Contoh urang nang manyewa barang. Urang nang menyewa barang berarti urang menyewa misalnya merental, misalnya mobil, misalnya sehari berapa, 300 ribu misalnya lah. Nah, urang nang merental barang nitu kan, berarti inya di seharian nitu inya memiliki manfaat mobil nitu. Nah, maka urang nang menyewa barang urang lain, inya bulih mainjamakan barang nitu kepada orang lain. Urang misalnya menyewa rumah urang lain setahun misalnya, sakalinya inya anu bulik kampung 10 bulan sudah mendiami, bulik kampung 2 bulan sisanya lagi. Ujarnya ikam sini pondokan, ikam diamiakan rumah ngini ja. Aku pang sudah bayar kisahnya napa setahunan. Ya kah, sayang nih kada dimanfaatakan nih 2 bulan nih rumah nih. Daripada ikam menyewa ke lain, baik ikam diami rumah ngini. Bolehlah? Boleh. Kenapa? Karena urang nang menyewa memiliki manfaat. Jar sidin, فتصح من مكتر, maka sah dari orang nang menyewa. Urang menyewa boleh mainjamakan barang urang lain. Nah, tetapi ini nang perlu kita perhatikan, jar sidin, لا من مستعير بغير إذن المالك, tidak dari orang nang mainjam dengan tanpa izin pemilik barang. Nah, ini nang banyak telanggar kita, bahwa kita mainjam barang lawan urang lain, sakalinya kita injamakan pulang lawan urang nang ampunnya kada tahu, itu kada boleh. Munnya kita mainjam barang git urang lain, lalu urang ada nang handak mainjam barang nitu, suruh belapor lawan ampunnya. Oh, ta, ikam ta anu handak mainjam anu kah, barang ini kah? Aja kada papa, aku kada masalah. Cuma ikam bapadah dulu lawan ampunnya. Nah, mintu ta. Kabanyakan urang, inya mainjam barang, Ya kah? Limbah nitu ada urang mainjam, eh pakai ja jar. Pantar git inya nitu. Oh ja pakai ja jar. Pakai ja jar. Nah, nitu kada boleh. Nah, kacuali pemiliknya meizini. Inya terkadang urang meinjami barang nitu, urang belelihat. Oh, ngini urangnya apik bapakaian. Oh, ngini urangnya kada apik bapakaian. Terkadang urang nitu inya membari izin kita meinjam karena sidin tahu kita bepakai apik. Amunnya seandainya kita injamakan lawan urang lain, urangnya ni kada apikan, munnya rusak ya, Pak. Nah, itu hikmahnya. Hikmah kenapa kita kada boleh meinjamakan barang kepada urang lain. Nah, jar sidin, لا من مستعير بغير إذن المالك لأنه غير مالك للمنفعة. Karena sesungguhnya ia urang nang mainjam tidak memiliki manfaat. وإنما أبيح له الانتفاع, dan hanya saja diperbolehkan baginya mengambil manfaat. Inya hanya dibulihakan maambil manfaat dari si barang nitu, bukan memiliki manfaatnya. Beda lawan urang menyewa, urang menyewa tu memiliki manfaat. Amun urang mainjam hanya boleh mengambil manfaat, bukan memiliki. Nah, itu tah kira-kira jelas tah lah. Soalnya ini banyak telanggar, banyak nang telanggar. Ini git urang diinjamakan lain. Akhirnya barang urang tadi jauh banar putarannya, kasing bulikan. Ya kan, kemana git aku tadi? Tahu jar ada nang mainjam tadi, ya. Datangi si anu ja. Ini datangi ke situ, tahu jar tadi ada jua nang mainjam. Nah, lalu belentet, lalu. Khususnya mun jadi asrama tu, ulun patuh mondok bahari kak. Di asrama sakali ada nang mainjam sudah tu, relaakannya sudah tah. Ya kan, buntutnya jauh banar tu sudah tu tah. Napa ini mainjam A sudah, seasramaan mainjam. Beputar banar ya kan. Jadi mun sudah handak mainjam tu, mainjami urang tu pikir-pikir dulu. Sorang tapakai kah kada, amun kada tapakai bakalahi bedahulu aja. Daripada bakalahi bedudi, ngalih. Bakalahi bedudi, kada, sorang tapakai ngini barang ni habis ai. Soalnya mun sudah mainjamakan tu alamat kada bebulik lagi sudah habis ai. Nah, itu nang bubuhan nang maasrama tu hatam banar sudah tu tah masalah itu tah. Nah, شروط المستعير, syarat orang nang meminjam, اثنان, dua. Yang pertama التعيين, tertentu. Nah, maka kada sah amun nang diinjami ngini urangnya kada jelas, kada tertentu. Aku pinjami ikam, aku pinjami salah satu dari ikam berdua jar. Ini ada urang anu dua ikong minjam apa, minjam kendaraan misalnya. Aja salah seorang dari ikam tapakai ja jar. Nah, kada boleh jar. فلا تصح بغير معين كأن قال أعرت أحدكما. Aku pinjamkan salah seorang kamu berdua. Siapakah, siapakah jar, pakai ja jar. Anu, antara ikam berdua jar. وسكتوا عن اشتراط هذا الشرط في المعير. Dan mereka ulama fuqaha nih berdiam dari mensyaratkan ini syarat في المعير, pada orang nang meminjamkan. وقضيته أنه لا يشترط, dan pemahamannya bahwasanya inya kada disyaratkan. Artinya, anu, amunnya urang nang mainjamakan barang nitu kada disyaratkan tertentu. Nang disyaratkan tertentu tu urang nang mainjam. Nah, itu tah. Makanya amun seandainya ada orang handak mainjam barang, inya, barang aja ikam, antara ikam berdua, nah aku handak mainjam kendaraan, siapakah, siapakah nang mainjami? Sah kah? Sah. Amun seandainya nang baucap urang nang mainjam. Ini dua, inya perlu kendaraan. Bisi kawan dua ikong, seikong bisi PCX, seikong bisi NMAX. Nah, lah. Aja ja barang aja, ya siapakah nang mainjami jar? Kada masalah. Munnya nang mu'irnya, urang nang mainjaminya nang anu kada jelas, tapi amunnya nang diinjami nang kada jelas kada boleh jar. Pakar aja, pakai aja ja salah seorang ikam siapa nang handak ja pakai aja ja. Nah. فدفع أحدهما له من غير لفظ صح واستقر به alayya, wastaqarra bihi, wastaqarra bi Ali Asy-Syibramillisi. Habis. Syurutul mu'ari arba'atun. Wallahu a'lam. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وأصل الإيمان أن تعتقد أن الله تعالى موجود. Dan asal atau hakikat daripada iman bahwa engkau meyakini bahwasanya Allah Ta'ala itu ada. Semalam kita sudah membahas masalah ini, tingkas apa, anu, apa itu, anu, tentang sifat Tuhan ini, ya, kalau apa dalilnya, oh, hakadha. Nah, jadi asal daripada iman bahwa kita meyakini bahwasanya Allah Ta'ala itu ada. Ada dalam artian kada bepermulaan dan kadada akhirnya. Kada bepermulaan, qidam artinya. Kadada akhirnya, baqa. Nah, itulah maksud daripada sifat ada semalam, ya kalo. Dan sifat, anu, wujud ngini dalilnya semalam napa? Alam semesta. Dari mana kita tahu Allah Ta'ala ada? Dari alam semesta. Kenapa? Karena alam semesta ini sifatnya berubah-ubah. Sifat nang berubah baharu. Baharu tu napa? Bakasnya kadada lalu ada. Berarti inya itu baharu. Amun inya baharu, harus ada nang menciptakan. Yalah, kada mungkin sesuatu tu baubah-ubah sorongon tanpa ada nang menciptakan. Itu kalau semalam, ujar nang nini tuha semalam, kisah nang minggu semalam. Ya kah? Mana mungkin ada kotoran amun tanpa ada binatang nang membuang kotoran itu? Mana mungkin ada telapak kaki amun seandainya kadada urang nang bejalan di situ? Nah, amun seandainya nang seremeh dan sereceh nitu aja misalnya perlu kepada Tuhan nang meadaakan, perlu kepada sesuatu nang memberi efek, apalagi alam semesta nang napa? Alam semesta nang sing gonolan ngini perlu kepada Tuhan nang menciptakan. Itulah dalil ada. Dalil ada perubahan alam semesta nang asalnya kadada lalu ada, itu dalilnya. Nah, dan sifat ada ngini di dalam ilmu tauhid dingarani sifat nafsiyah. Napa sifat nafsiyah nitu? Nah, itu kalau semalam lah ke situ tah. Sifat nafsiyah nitu dalam tauhid disebutakan maksudnya bahwa suatu zat nitu kada kawa dipahami tanpa sifat nitu. Kada mungkin ada, kada kawa dibayangakan, kada masuk di akal amun inya tanpa sifat nitu. Itu sifat nafsiyah. Amun di makhluk ta seperti sifat mengambil tempat. Makhluk selama ada, inya pasti mengambil tempat, pasti. Kada kawa kita membayangakan, ya kah, makhluk, benda nang kada mengambil tempat tu kada kawa. Ya kah, kemanapun dialih barang nitu, benda nitu, pasti inya lawan napa? Pasti inya mengambil tempat. Nah, maka sifat wujud pada hak Allah Ta'ala, nah, itu sama lawan napa tadi? Lawan anu benda nang maambil tempat tadi. Artinya sifat wujud lawan Tuhan itu kada kawa terpisah. Nah, itu maksud sifat nafsiyah. Naam. Nah, وأصل الإيمان أن تعتقد أن الله تعالى موجود. Dan arti adanya tadi napa? Ada nang kada berpermulaan dan kadada ujung, kadada akhirnya. Kanapa Allah Ta'ala nitu bersifat لا أول له, kada berpermulaan, adanya kada berpermulaan, beda lawan kita makhluk, kita ni makhluk ada awalnya, ada akhirnya, ada Tuhan kada beawal, kada berakhir. Nah, karena inilah, ini dalilnya kenapa Tuhan tu kada berpermulaan. Karena amun seandainya Tuhan itu berpermulaan, berarti sidin itu bakasnya kadada, lalu ada. Yalah. Lamun bakasnya kadada, lalu ada, berarti napa? Baharu. Lamun Tuhan baharu, sedangkan tadi kita sudah menyambat munnya baharu nitu perlu ada nang menciptakan. Berarti si Tuhan ngini lain Tuhan. Kada sidin baharu. Atau sidin Tuhan, perlu Tuhan nang lain nang menciptakan sidin. Nah, Tuhan nang lain nitu pulang bepermulaan kah kada kah? Mun disambat sidin bepermulaan pulang, berarti sidin bakasnya kadada, lalu ada, berarti perlu Tuhan nang lain. Nang kaya itu ja tarus, ya kah? Nah, sampai dinosaurus hidup pulang. Kada baampihan. Itu ngarannya dalam ilmu napa? Ilmu tauhid ngarannya tasalsul, berantai. Nah, karena itu kada mungkin, itu perlu di-stop. Ya kah? Dengan cara napa? Berarti Allah Ta'ala itu, ya kah, Allah Ta'ala itu kada bepermulaan. Amunnya sidin bepermulaan, sidin baharu. Mun sidin baharu, berarti sidin perlu Tuhan lain. Kaya itu ja tarus, berantai sampai ke atas kan, muah kadada habisnya. Nah, inilah dalil bahwasanya Allah Ta'ala itu qadim, kadada bepermulaan. Untuk memutus mata rantai nang tadi tu, nang kada tuntung tadi. Nah, ini dalil qadim. Jadi Allah Ta'ala itu kada bepermulaan. Kada jua pulang sidin, anu, akhir, kadada akhirnya, kadada awalnya, kadada akhirnya. Kenapa? Karena keberadaan Tuhan nang menciptakan alam semesta, keberadaan Allah Ta'ala, Tuhan nang menciptakan alam semesta, itu sidin itu wajib ada. Karena setiap perubahan nang ada di alam itu memerlukan zat nang menciptakan. Amunnya Tuhannya bisa binasa, game. Kadada lagi, nah, game over sudah, kadada lagi makhluk. Ya kah, sedangkan kita mengimani ada surga, ada neraka, dan itu seberataan makhluk Allah Ta'ala. Munnya Tuhannya nang bisa hancur, Tuhannya bisa berpenghabisan, kadada lagi makhluk. Karena makhluk bersandar membutuhkan kepada Tuhan. Maka apabila seperti itu, maka napa ja kita, tetaplah bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak berpenghabisan, tidak ada akhir, tidak ada ujung. Nah, ini dalilnya ngarannya di dalam tauhid dalil akli, dalil nang bersandar lawan akal, lawan logika. Ini perlu napa lawan ilmu mantik. Munnya urang harat mantik, kuat akidahnya. Karena dalil akli itu sangat kuat hubungannya lawan ilmu mantik. Nah, itulah khulasah daripada dalil akli yang disebutkan oleh ulama di dalam tauhid. Ya kah? Nah, itu dalil qidam tadi. Kenapa Allah Ta'ala itu kita yakini sidin qidam? Karena amun seandainya sidin kada qidam, kada berpermulaan, maka sidin itu baharu. Mun sidin baharu, perlu lawan Tuhan nang lain. Amun sidin perlu Tuhan nang lain, Tuhan nang lain tadi pang cemapa? Bepermulaan jua lah, bepermulaan jua berarti sidin perlu ada pulang lawan Tuhan nang sebelumnya. Tuhan nang sebelum dari sebelumnya nitu pang cemapa? Bepermulaan jua lah, bepermulaan berarti sidin baharu, baharu perlu jua Tuhan nang lain. Wah, kan itu nang ngarannya napa? Tasalsul. Tasalsul. Ada lagi istilah daur. Daur bujur kita. Dalam tauhid napa? Baputar-putar. Tuhan si A diciptakan oleh si B, Tuhan B diciptakan oleh si, Tuhan C diciptakan oleh Tuhan A. Baputar. Saling menciptakan Tuhannya. A diciptakan B, B diciptakan C. Sakalinya C ini diciptakan si A apabila adanya si A ngini. Mun A-nya aja diciptakan B, B-nya diciptakan C, C diciptakan A. Nah, taputar-putar, tapuntal-puntal, daur ngarannya, tu mustahil jua. Tu mustahil. Nah, hakadha. Dan ini sifat qidam, sifat baqa, ya kah? Itu dingarani di dalam ilmu tauhid ngarannya sifat salbiyah. Lima macam sifat salbiyah. Qidam, baqa, mukhalafatuh lil hawadith, kemudian apa? Qiyamuhu binafsih. Nah, lawan apa? Penting wahdaniyah lah, wahdaniyah. Arti sifat salbiyah yaitu mengangkat sifat-sifat negatif dari Tuhan. Mengangkat sifat negatif dari Tuhan. Kan Tuhan itu bepermulaan, tu negatif. Nah, jadi itu sifat, bukan sifat zaid ujar ulama tauhid pada hak Tuhan, kada, sifat tambahan. Inya kan ada sifat tambahan pada Tuhan, itu sifat tsubutiyah ngarannya. Sifat nang tetap pada Tuhan. Inya sifat Tuhan tu ada nang sifat tetap, tsubutiyah ngarannya. Tetap pada zat Tuhan, tu tambahan pada zat Tuhan. Ada nang ngarannya salbiyah. Salbiyah ni kadada wujudnya. Kada bepermulaan adalah wujudnya, kadada. Tapi menapiakan sesuatu nang apa aja kita, nang mustahil pada hak Allah Ta'ala. Menapiakan banar aja, lalu dihitung sifat. Itu salbiyah. Nang kaya baqa, kekal, adalah wujud sifatnya kadada. Adalah wujudnya kadada. Kada tsubutiyah, kada. Nah, itu kan itu dingarani sifat salbiyah. Amunnya di Al-Quran ta dalilnya biasanya nang di pelajaran ibtidaiyah dalil sifat baqa napa, kullu syai'in halikun illa wajhah. Setiap sesuatu itu binasa melainkan zatnya, zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu dalilnya, dalil baqa dalam Al-Quran. Tapi dalil akli tadi penting jua. Jadi kita paham runut cara berpikir pada ilmu tauhid nang kaya apa. Menetapakan Tuhan itu napa? Baqa. Nah. Kebalikannya alam semesta, mun alam semesta mustahil inya kekal, mustahil inya qidam. Mustahil. Kenapa? Dengan dalil mata kepala kita, alam semesta ini inya berubah-ubah. Alam semesta inya berubah-ubah. Dan berubah-ubah nitu tanda baharu. Kenapa? Karena baharu nitu sesuatu nang bakasnya kadada lalu ada. Lalu dari ada kepada kadada. Jadi itu mustahil alam semesta ini tu napa? Mustahil inya nitu bersifat qidam, mustahil bersifat baqa. Wong asalnya kadada kok baru ada. Wong asalnya kadada baru ada. Lepas ada lalu kadada. Berarti inya kada qadim. Ini menolak pemikiran ahli filsafat. Mun ahli filsafat madahakan bahwasanya alam semesta qadim. Maka karena itu jar kita pernah mendengar Sayyidina Imam Abu Hanifah pernah diundang oleh ahli filsafat untuk debat. Untuk debat apa? Debat ilmiah. Berdebat di lapangan terbuka. Sakalinya napa? Sakalinya jar, anu, jam berapa jar Imam Abu Hanifah handak berdebat? Jam 8 jar. Ai, akur jar Imam Abu Hanifah, ya kah, akur. Sakalinya dihadangin mulai jam 8, jam 9, jam 10 kada datang-datang sidin. Kada datang-datang. Sampai tengah hari, jadi jar nang musuh tadi, iyalah. Anu, kisahnya, bah, jar Oncut jua Abu Hanifah ni kada wani, katanya. Anu, kalau kada cukup modal, ya lah, ya Abu Hanifah. Sakalinya jam 1 siang, jar. Sudah zuhur nih, datang sidin, Abu Hanifah datang. Iya, Abu Hanifah, maaf lah, berelaan lah, jar sidin, aku, jar sidin, terlambat, jar sidin. Aku terlambat, jar. Napa aja kisahnya, Oncut kan, Oncut bepadah kisahnya. Mola. Pede dulu nah. Jadi jar anu, jar Abu Hanifah, kanapa-napa pang, jar sidin. Aku tadi dari luar kota. Lalu untuk sampai ke tempat ini nah, aku ni tahalang lawan laut. Tahalang lawan laut. Kebetulan, jar sidin, kadada kapal. Handak menyeberang, jembatan kadada, kapal kadada. Lalu jar sidin, aku mandam mikirakan kaya apa ngini lah, maka aku bejanji sudah nah. Lalu jar sidin, sakalinya di higa, di tempat situ, di higa nang di higa di tepi laut tadi, ada napa? Ada pohon. Pohon ni besar, ganal banar pohonnya. Tuha sudah pohonnya ni, ganal banar. Sakalinya pohon tadi, jar sidin, rabah, jar sidin, sorongan. Sakalinya inya betatak-tatak sorong. Noh, jadi papan. Limbah nitu, jar sidin, papan tadi, jar sidin, inya berakit, jar sidin. Berakit sampai menjadi kapal. Ya lawas banar aku nunggui, jar sidin, inya mulai inya rabah sorongan sampai inya beulah kapal, sampai inya jadi, sampai aku bekayuh ke muka mahadang mendatangi ikam, hanyar aja aku sampai, jar sidin. Nah, jadi jar anu, jar nang ahli filsafat tadi ni, Abu Hanifah ni kacak bawa ke rumah sakit jiwa aja sudah, ya kah? Ini ngelantur nih. Kada mungkin yang namanya napa? Pohon itu bisa berubah sampai menjadi kapal. Kada mungkin. Kerja alam semesta kada kaya itu. Kerja alam semesta itu ya harus ada nang meulah, harus ada nang ini hanyar kawa. Itulah jar Abu Hanifah. Mbah pang, jar. Abu Hanifah, munnya nang kaya itu ja kisahnya perlu ada nang menciptakan. Nah, alam semesta nang sing gonolan ngini kada nang menciptakannya lah, jar sidin. Wassalam, ya sudah, bulikan ya sudah, kada perlu lagi debat. Fabuhital ladzi kafar. Ya kah? Nah, tanganga ya sudah orang kafir tadi lah laginya. Munnya nang tadi nang sidin meulahakan logika nang sesimpel itu aja, inya kada kawa mencerna, apalagi alam semesta nang sing gonolan ngini, kada mungkin kada ada nang menciptakan. Wa hakadha. Nah, alam semesta itu mustahil inya qidam, mustahil inya baqa. Karena kenapa? Kita melihat dengan mata kepala kita sendiri bahwa inya apa? Bahwa inya baharu. Naam. Di dalam Jauharat Tauhid jar, wa kullu, ayat lagi nah. Wa kullu ma jaza alaihi al-adamu qat'an alaihi yastahilul qidamu. Setiap sesuatu nang harus binasa, maka secara yakin pasti inya mustahil qidam. Sedangkan alam semesta kita lihat inya binasa. Setiap nang bernyawa pasti binasa. Ya kah? Kita dalam umur 25 tahun, kada lewat pada 25 tahun, jar Al-Habib Umar, kecuali kita melihat perubahan alam semesta, ya kah, dan kita melihat kaset alam semesta ini sini mulai awal zaman Nabi Adam sampai wahini kelihatan dalam 25 tahun aja. Kenapa? Karena kaset alam semesta ini diputar-putar Tuhan kaya itu aja jua. Wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Dan hari-hari itu selalu kami ulang, kami putar kasetnya di antara manusia. Jadi, kita lewat 25 tahun, kita sudah melihat gambaran alam secara utuh. Itulah alam. Baharu. Dan apabila inya bisa binasa, maka secara yakin mustahil inya qidam. Qidam tadi kada bepermulaan. Ah, mintu tah. Nah, kemana-mana baru sudah kisahnya ini, nah. Nah, jar sidin, wa aslul imani an ta'taqida anna Allah ta'ala mawjud. Tapi jar di kitab anu nih, di kitab napa nih? Nah, ikam pelajari di kelas 2 sanawiyah namanya. Hah? Lain, kelas 2 sanawiyah. Itu jar, ada nang mahual pulang jar. Iya jar. Amunnya kami terima pang jar, jar bubuhan ahli filsafat nih, kami terima bahwasanya Allah Ta'ala nih, bahwasanya alam semesta ini makhluk, perlu ada nang menciptakan. Siapa nang madahakan Allah Ta'ala nang menciptakan? Alah. Bahkan kita tadi sudah menetapkan dalil ya lah, bahwasanya Allah Ta'ala itu, bahwasanya alam semesta ini makhluk. Amun makhluk ada nang mencipta. Pertanyaan bubuhan ahli filsafat, siapa nang memadahakan nang Tuhan nang menciptakan itu tuh ngarannya Allah Ta'ala? Ayo. Nah, dijawab oleh ulama tauhid nang meyakinakan dan menetapakan bahwasanya itu adalah Allah adalah para anbiya. Kita mengenal Tuhan melewat nabi. Di mana kita tahu nabi itu bujur jar? Kita tahu nabi itu bujur melewat mukjizat-mukjizat sidin. Karena itu para nabi dibekali Tuhan dengan mukjizat. Mukjizat itu apa fungsinya? Menantang seluruh ahli kaum nang ada di saat itu untuk menandingi mukjizat itu. Buktinya tidak ada yang dapat menandingi mukjizat. Berarti nabi itu bujur. Tahulah. Jadi sudah barang pasti bahwasanya napa nang dikatakan nabi itu bujur karena mereka membuka tantangan dan tidak ada yang menjawabnya. Nah, ini akidah, ini tauhid. Nah, amun mukjizat nabi sampai wahini kada nang kawa nandingi Al-Quran. Ya, karena itu di dalam Al-Quran jar Allah Ta'ala, "Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlih wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin." Lamun kamu ragu-ragu, kalau kamu ragu-ragu terhadap apa nang kami turunkan atas hamba kami Muhammad, bawa kemari satu surah tandingan surah terpendek dalam Al-Quran. "Inna a'tainakal kautsar, fasalli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Tafadhal, silahkan ajukan apa surah tandingan yang dari segi bahasa, dari segi makna, dari segi balaghahnya, dari segi tata bahasa Arabnya, dari segi kandungan lain-lainnya, kekayaannya, ya kah? Ulah satu surah terpendek tandingan lawan Al-Quran, tafadhal jar Tuhan, silahkan. Ya kah? "Fa'tu bi suratin mitsli wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin." Silahkan panggili tuhan-tuhan kamu nang lain, mun ada bisi Tuhan lain, mun ikam bujur. Tapi jar Allah Ta'ala, "Fa illam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduhan nas wal hijarah uiddat lil kafirin." Tapi kalau kamu tidak dapat melakukan dan tidak bakalan dapat melakukan, takutilah neraka. An-nar allati waquduhan nasu wal hijarah uiddat lil kafirin. Dan tantangan itu terbuka sejak Rasulullah diutus sampai hari ini, sampai hari kiamat. Silahkan urang harat nang kaya apa aja beulah surah tandingan semacam inna a'tainakal kautsar, kadada nang kawanya. Amun sudah kadada nang kawa menjawab tantangan dari Allah Ta'ala ini, jelas saja sudah bahwa berarti bawaan Nabi ini bujur. Nah, wa aslul imani an ta'taqida anna Allah Ta'ala maujud wa annahu ta'ala wahidun la syarika lah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Kada terbaca. صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات منا في ديننا وعقدنا وثبتك. رب وفقنا وفقه لما ترضى قولا وفعلا كرما، وارزقنا كل حلال دائما وخير الأتقياء بالخير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا من خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.